Цхинвалы уагъд ӕрцыд Национ аккордеоны академион музыкӕйы изӕр. Культурон мадзал арӕзт ӕрцыд Ростовы Рахманиновы номыл паддзахадон консерваторийы ассистент-практикант Дудайты Сӕрмӕты хайадистӕй. Мадзал ауагъдӕуыд музыкалон ахуыргӕнӕндоны концертон залы. Ассистент-стажер Государственной консерватории Сергея Васильевича Рахманинова. Класс педагога Варавиной Людмилы Васильевны. Победитель международного конкурса «Жемчужина Кубани» города Краснодар. Лауреат первой степени международный конкурс имени Анатолия Кусякова. Баян, аккордеон, национальная гармоника. Сармат Дудаев. Концертон программӕйы ӕвдыст ӕрцыдысты Ростовы паддзахадон консерваторийы Дудайты Сӕрмӕты куысты иу азы фӕстиуджытӕ. Уыцы рӕстӕджы ӕрвылбон дӕр уый 16 сахаты куыста инструментыл, уӕлдӕр кодта йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ йӕ музыкалон репертуар. Концерты аккомпаниатор уыд ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты лауреат Пухаты Лана. Мадзалы рӕстӕджы ма ӕххӕст ӕрцыд зынгӕ композитор Плиты Жанны аккордеонон уацмысы премьерӕ. Дудайты Сӕрмӕт у адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй ӕхсӕнадӕмон конкурс «Жемчужина Кубани-йы уӕлахиздзау, кӕцы ацы аз ацыд Краснодары. Уый ма у Анатолий Кусяковы номыл ӕрыгон ӕххӕстгӕнджыты ӕхсӕнадӕмон конкурсы фыццаг къӕпхӕны лауреат дӕр. Чертхъоты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.